Warte mal. Nein, Preston, ich warte jetzt nicht. Die Luft ist wieder rein. Danke. Das wollt ich hören. Wenn die Luft rein is, ehrlich gesagt, Preston, dann bin ich auch glücklich. Wir hätten immer Level-Up zum Vergeben, gell? Aber wisst ihr, was wir jetzt machen werden? In eine von unseren Siedlungen zurückkehren und einmal ausmisten. Is da jetzt nicht irgendwo der Krater von Cambridge? Ja. Oi. Oh! Fangt schon an. Muss nur aufpassen, dass ich den Preston nicht triff. Wo ist der Legendäre? Wir schaffen das. Du Preston, ich glaub an mich eh selber. Ah. Geil. Charisma und Intelligenz. Sehr geil. Na. Der ist relativ zielgenau. Da ist gleich noch einer. Mach sie fertig! Ah, da ist der Preston, okay. Okay. Welchen willst du? Oh, das ist der Große. Autsch, das hat jetzt weh da. Man hat's nicht leicht. Aber leicht hat's. Au! Kann ich. Ah! Falle! Ich bin am Arsch! Tja, ich bin am Arsch, am Arsch, am Arsch. Aber wo ist das daher? Toll. Na, Nö, nö, später. Wir müssen unbedingt in eine von unseren Siedlungen. Da holen wir uns das später. Zurück in die Burg, wir machen das später. Ich hätte nie gedacht, unsere Flagge wieder über der Burg wehen zu sehen. Mei, das gfreit mich, wann's am gfreit. Hey! Okay, was soll ich? Ja? Was meinst du? Das erinnert uns daran, wofür wir kämpfen. Ist schon gut. Okay. Es gibt aber eine Sache beim Preston, die mag ich. Er glaubt für das, was er darstellt. Den ganzen Scheiß, den er sich da als Kind, das werd's dann eh später im Gespräch hören mit ihm, den ganzen Scheiß, den er sich da wünscht und hin und her und bla bla bla. Es gefällt mir irgendwie. Preston, das weiß ich oft selber net. Zumindest probier ich mir das immer einzureden, als ob ich das wissert, was ich will. Naja. Wisst ihr was, wir werden ihr trotzdem ein bissel eine Rüstung noch verpassen. Da schaut die Metallrüstung eigentlich eh noch immer am besten aus. Okay, jetzt haut die Mod auch endgültig hin. Mehr wollt ich ja gar net. Das da mal weg. Den halten wir uns. So. Wann haben wir bitte so viel Synths umgebracht? Ich frag gar net. Aber wahrscheinlich kann man die Frage selber auch net beantworten. Boah, schaut euch das an. Braucht man? Nein, wir haben schon so viel, da ist mir das Material, was wir daraus kriegen, lieber. So. Boah. Okay. Jetzt gehen wir da auf. Aber wir könnten ja eigentlich das Level-Up vergeben. Jetzt schauen wir mal, was wir noch rauskriegen oder was wir herrichten können. Vielleicht geht's ja zweites Level-Up aus. Vielleicht. Man weiß es nie. Zwei solche. Boah! Das wird a Menge Kleber geben. Geil. Preston, aus dem Weg. Für unsern drogenabhängigen Preston, wenn ma wieder was brauchen. Ah ja. Wart amal. Bissel Öl. Auch interessant, ja. Hammer nix. Was hammer jetzt da herinnen? Da hammer a bissel a Gwandl herinnen und da hammer a bissel a paar Waffen herinnen. So. Nur für das Gesamte. Ich hab glab fürs Halberte. Wie viel haben denn wir jetzt nur eingesteckt eigentlich? Viel zu viel. Wo haben... Ah! Minutemen. Die Minutenmänner. Wo waren jetzt die Waffenkammern? In was für einer Richtung? Ah, drüben. Wie a alte Frau. Hä? Da hätt ma auch noch so viel zu... Oh, das is... Power Torso. Egal. Da tun ma mal die Hälfte weg. So. Jet braucht ma net, hammer eh das. Und dann sollte eigentlich uns da auch wieder a bissel Dann hammer da irgendwo Mods drinnen. Genau. Mods. Dann hammer da a bissel a Gwandl einer. Is das? Ah, das is die. So. Die will ich noch herrichten. Okay. Nein. Ah, die Power-Rüstungsteile von den einen Bruderschaftshaberer, da hammer da einer. Und wir werden jetzt da mal vergeben. Warte mal. Rüstmeister. Waffenfreak, der Wiederverwerter, da kriegt ma jetzt sogar mehr außer. Schmied, Nahkampfwaffen. Damit solltest du etwas länger durchhalten. Danke, Preston, das wusste ich. Aber ich find's geil, dass du mich dran erinnerst. Okay. Wir haben kein Kork mehr. Scheiße. Linkes Bein. Gestärkt. Rechter Arm. Gestärkt. Den haben wir schon hergekriegt. Dann brauchen wir eigentlich nur mehr das rechte Bein. Gestärkt. Okay, jetzt schauen wir mal, wie unser kleiner Kokolores da ausschaut, wenn sich das jetzt alles, ja, aus der. Den tun wir mal runter. Poliert. Naja, sie ist richtig poliert. Der war jetzt extrem schlecht, ich weiß. Sorry. Da müssen wir her. Harlekin. Ah, warte mal. Da bauen wir uns eins. So. Aus dem Weg, Preston, du Eumel. Wie schaut das jetzt aus? Okay, das kann man nehmen. Aber mit dem da, bei dem da muss ich warten, bis wir die ballistische Faser haben von der Railroad. Dann können wir uns das auch herrichten, weil das hat momentan nix zu bieten an Sicherheit und dem ganzen Schas. Ich nehm lieber da, weil da ist da. Da haben wir wenigstens ein bissel a Stärke. Und was wir da noch machen können, schau her. Leichtbau lassen wir. Bleiflakon. Also na, das war jetzt das Falsche. Kruzifix. Depperter. Schau einfach einmal genau. So, jetzt möcht ich was ausprobieren. Ich hätt gesagt, wir beenden die Episode für da. Wir beenden die Episode da für heute. Ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt an den Scheißdreck, den ich da die ganze Zeit fabrizier, mit nicht wissen, was ich tue, draufgehen, neiladen und hin und her und bla bla bla. Und das nächste Mal sehen wir uns wieder, wenn du willst und wenn du Lust hast, mit weiterem Blödsinn. bei den Minutemen, mit Preston und vielen anderen Dingen, die uns noch passieren werden. Also dann, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.